Arkadaşlar kökleri yıkıyoruz. Köklerin içinde oluyor altın. Yani yıllarca bunların içinde altın tutuyor yani, görüyorsunuz. O yüzden bunları özellikle yıkıyoruz tekrardan. Mesela şöyle şu şekilde delikli taşlar çok oluyor. Şöyle altın bunun içine girip kalabiliyor. Bu şekilde taşlar da mesela gördüğünüz zaman içlerini yıkamadan şey yapmayın. Takip edin yani, ne yıkıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Takip edin. Taşın içini güzelce yıkayın, ondan sonra atın.